Поясни, вот что это за... Это следы ожогов от электрического устройства. От электрошокера? Да. Другой. На запястье тоже покажи. Не, на запястье. Вот это. Это от чего? Это от наручника за спиной. Вот так вот сделай. Мгм. На ногах пару раз били. Ну. От электрошокера тоже, да? Здесь так же. Оснований законных следствием предъявлено не было для ареста Магомеда. В России сложилась практика, при которой вы... Оьрсийчохь иштта долуш ду. Къилбаседа Кавказера бахархой, официалехь иштта формулировка ю, бакъболу зуламхой бу, я цхьа экстремистийн, террорхойн идеологи шайца йолу нах бу аьлла. Ма-дарра аьлча, оцу йоккхачу регионан вахархо бакъволаран органашна гӀаккха хилла дӀахӀоьттина. ТӀаьхьарчу шерашкахь хуьлуш долчо гойтуш ду, оцу нахана тӀехь Ӏедалхоша муьлхха а зуламаш лело шайна магош хилар. Наркотикаш тийса, герз кхосса, кест-кеста хуьлуш ма-хиллара, я цхьа магийна йоцу экстремистийн литература тосур ю хьуна. Цул тӀаьхьа къайлагӀа лелачу зуламхойн тобанашкахь хилла бу уьш олий, дӀакхайкхабо. ТӀаккха царна премеш ло, седарчий ло. Формирований подпольных и тем самым получить звёздочки, премии. Если вмешается Меликов, Меликов юкъа гӀурти, тӀаккха федералан тӀегӀане даккха тарло и гӀуллакх. ТӀаккха бакъволаран органийн белхалой бу бохучарна жоьпаш тӀедожо хьесап ду. Амма цхьа кӀеда хир ду иза. Кхул тӀаьхьа иштаниг кхин лело мегар дац аьлла дӀахьедина бита а тарло. Я цхьа таллам болор бу. Кхеташ хила деза, хӀинца Меликовн политикан статус ю чӀогӀа охьавоьжна. Цунна бухара гӀант лаьцна доьлла. Дагестанан бахархошлахь цуьнан рейтинг Ӏаламат лахара ю. Шен рейтинг хьалайбен Ӏалашонца пайда эца тарло цо кхунах, дагестанхошна гергахь вазлуш. Амма муха хир ю Ӏедалан реакци аьлла, Ӏедалхой шайчаьргахь хир бу, хӀунда аьлча ницкъаллин ресурс царна коьрта хета. Ӏедал тӀом беш ду. Шаьш реза доцург лакъаво цара ницкъахойн куьйгашца. Таханлерчу дийнахь ницкъахой коьрта социал говзаллин гӀирс бу. И хьан а бан йиш яц. Мелхо ларбеш, хестабеш, цхьацца хуьйцуш луш латто безаш бу. Хала хеташехь ала дезаш ву со. ХӀара тайпа эксцессаш, хӀара санна йолу эрчо кест-кеста хуьлуш хӀума ду. Загревать какими-то плюшками.